Azul. Yeffeɣ-d lexbar s wudem unṣib sɣur tafidiralit n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, la FAF, di le site internet-ines, belli annar Ḥusin Ayt Ḥmed yettwabnan, ifetḥen melmi di Buxalfa, s ufus uselway n tmurt n Lezzayer, Ɛebdelmaǧid Tebboune, dayen takunfidiralit n ddabex uḍar n tmura n Lafrik, Tefriqt, donc teqbel-it ad d-yettekki deg urar neɣ di la compétition. D ayen i d-yeffɣen, akka wen-nniɣ, di le site internet officiel n la FAF, d yiwen wulɣu neɣ yiwen usali i d-ssufɣen di le site-akini iḍelli n wass n ttlata. Ma tebɣam ad d-nwalit d acu le texte-agi, d acu i d-yenna, atan ɣur-wen. Ulɣu-yakini neɣ asali-yakini i d-yeffɣen di le site internet la FAF, yeqqar-d belli kra n wussan kan mbeɛd imi t-yefteḥ s wudem unṣib uselway n tegduda Ɛebdelmaǧid Tebboune, annar n Ḥusin Ayt Ḥmed n temdint n Tizi Wezzu, dayen s wudem unṣib teqbel-it tkunfidiralit n Tefriqt n ddabex uḍar, bac akken ad d-yettekki deg inurar n la CAF akked la FIFA. Ayakini yedda-d di yiwet tebrat i tceyyeɛ tkunfidiralit-akini n tmura n Lafrik, donc la CAF, i tfidiralit n tmurt n Lezzayer, ass n ttlata-yakini, 23 juillet 2024, u takunfidiralit n ddabex uḍar n tmura n Tefriqt tfilisiti imḍebbren n unnar-akini akked la FAF i wayen i d-ssulin deg unnar-akini. Donc, voilà, nenna-yas, ad ken-id-nxebber fell-as belli officiellement atan, c'est officiel, donc le stade Ḥusin Ayt Ḥmed de Tizi Ouzou homologué. Ad nernu kan ad d-nini, asali i d-yeffɣen sɣur la FAF ur d-yessefham ara amek i d-yettwaḍleb l'homologation akini n unnar n Buxalfa, unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, i yellin tiwwura-s ussan-agi kan, s ufus uselway n tegduda, Mass Ɛebdelmaǧid Tebboune. Lmeɛna-s imaha tezmer turebbuyaɛ nniḍen ara d-yekkin i les compétitions africaines, imi la JSK ur tettekki ara aseggas-akini, yezmer lḥal ḥedd trebbuyaɛ, ladɣa l'USMA, CRB, akk diɣen Lmuludya n Lezzayer, zemrent ad urarent deg-s, akken diɣen zemrent ad ilint les compétitions n terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer deg unnar-akini. Voilà, d acu i nebɣa ad t-id-nkemmel, ad wen-nini tanemmirt-nwen, ar tufat, kul ma yella kra, ad t-id-tafem, ad t-id-nawi dakini di Kabylie News Télévision. Tanemmirt, ar tufat.